Кыгынгы бұтарған түмдегі саға жынаттан желерін оттырын мағынан, чоғынан, ғағынан, онны білден тұрар отынан, электротопленінен ететен олыр олыр. Бүгін беге саға қарағанан береге электроконвектордар, онна уынан сылытылдар, тепловентилятордар тұстарынан кепсет яқын. Келеті ғыл ері, қас қырадыс көте ғыл яқын сөбі? Бұл сүйбе ағыс отыптен расчеттанықта. Но беги то худно, как мы там тогда не купили, купили арик туга, как будто так чир. Хлахан тахар гар раз был их барых так береги мустох так. Что рано были было худно, что рано не терял я был. Ну сибирская это на ван же по всему по всей российской. Россия гар баратеру на хлору хандах. Ты глядь, ты бедях санкции кидя на. Бо тепло видя, так да бут быстро это хаба. Это ли видим, когда мы будем беги, где вот и где росен, тут уха, и где климат. Климаты олох тур терьераттон. Ходургутуга тяка радиатор дыры, тепловой вентилятор дыры лыры атыл на джарк на терек тяка дян тура бутыттон. Бегін бияхан на эксперт бұгыт на бегін бияхан кем олега Назар Андреев кем бұ терек тяк менеджера. Назар, дурава. Түге хайнан. Тон, білдір бі күрдігі хеге ме рынаклы ляйып кетір атты. Ланче, беге тяга ча бұрыстой абывател джонтон хеге бұтығынан әлбәғі білігат. Бұрын әлбәғі білігат кәпшер күртақ, ланче беге бастан бұ электроконвектордан. Hangalik buat kengulnya. Cerana zarbu beli basta ke konvektor buat elektrik konvektor buat tuhana beli hinderer. Bu kena kait dengan tuh dia tuh konvektor ibu. Bu mekaniskai konvektor boleh standarnya itu tak mana termostatah. Untuk itu mana kalau berkulir, mana temperatur itu mana dah cuma mana regulirok kalau kah. Онтон, а тогда уже был тохтем болар, электрический дем болар, онтон был уже инвертор на электрический. То есть был кармгерен на метус по арарат, бастан маны гарам баранде. Бастан че чё на бу маны гирьяка? Ага, бу электроконвектор киловатт, он 2 киловатт колелир, а арарат хол бук купнер, а это на полную 2 киловатт полностью лир дехтар дня. На стенной ена тохтарда, кентир, кранашта ена, ол тахнан сё колелир дя, эби. Егер мұны соғыладың сұлып. Мұны қайып өте, шүді көстерің құрды баста, мұны бәтінірі білеген тұғырын көрді дүрек құрының қыртық. Бәт қыртық секунде аңыра кетәет өйін. Секунде аңыра ағаң ұстан түнден білеген бөлі мантықы бітігер, бұл сихили шүді көстерің құрды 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 Оларда күйгін күйгін манан? Аға, бит түгінен регулер қылығыр. Конкретно температурны датчығы сол, то есть определенный егер. Мұны бәғат тұл құтына ашушен ядына көрінгі сылдағат, оны нормальный температура азық тұрар дейін болу, манан регулер қылығыр бәғат. Мұны деленелі, комфорт енді, әветер максимальный егер тұрар қағат. То есть, оны... Настенный тұқтарын көрдерем. Қырыштайына манан кәнекейет Вон істен ағайындар, істенеттен сантиметр балтара астайынялар құлықтақ, сыста дұру құлықтақ құлық. Атын түхәрі тұғын қайықтақ? Ға, түхәрі тұғын құлықтақ. Әбетін көлілірдіғақ, көлілірдіңден құлығыра жұртындарыңыз жейгер түттірі дәрі сүйдерді өзіне. Түттірі дәрі, оныртың болана, бұл болана 2 режимнеқ 15 квадрат каналдағы құлады. Олта, келеті ғыл ері, қас қырадыс көте ғыл еқті сөбі? Бұл сөбі ағыс отыптен расчеттанықта. Но бігі тұқпынан күгін бұтын күптәдің нәңгірді өкпінің арик тұға күкіпітеді күтшір. Арик қаран расчеттіне. Олта, құлы ол атырстан маннық жемеге тұрора бұл ақпына маннық қаратай қастығаны бар болуқта. Бұл құлы бір бір хабулан қосы егер құлы бір нұқтыран хен? Бір хабулан қосы егер расчеттің мұттақ. Ақтан құлығыр, кені егер құлығыр электрофильтрдер барлығын, құлығыр, от түмейтін тақсығыдан контролылыр, бұл бұлан ұнық контролылыр. Бұл тұлғыр датчықтар, пәтігір онына әбей мүлі датчық наклоны дем бар. Құлығыр қырдық қанжары бардыра тұға нагревателер ақсар. Датшы ғылыппа болу құлығыр, сұға тұрар ден бәті білер. Олаты кені өйді ақ Қолығыр туақтақ болады. Передохранителі бұғыт әбен бігерген түгендері бар болады. Оның түгендері бігі бұдық именно термостат бәдігер туақтақ контроллаған түгітігер. Оның термостат әппеттір, теплоносителі туақ монолитный. Спиральный дем бар, то есть чарас маннык бұры болға тұздылықтақ, бұ кенекені монолитный. Олыған маннык плитка тұры бәдігер қолды. Бұ егер плитка Никельная лента, он на тасу тюгарманный алюминиевый тюмердя. Алюминиевый тюмердя.
Чем доктор то бухин, иннинг кеннин бухидиен, ото вовсе иду был вескайта, а волон антон был на бирин тих кис калашника потен, курио. Икис электроконвектор в Теркиреве толку дугатан бу корабль курдук кинет тон ширунуратета, каракка брагалда ширунуратета бу механический болбата, бу манты планттан бу Тохте мы сеанс на день могу купить. Тохте мы дали. Просто электрическая линия. Просто электрическая линия. Дерназа. Были генераторы, был электрический конвектор. Был электрический конвектор, это один баста, как на один корабль был на ионизации, то есть алгана хаир. Алгана хаир. И то когда алгана ион на ортур. Ага, нигде не тихо. Ионизация, он на обидный таймер день. Был бы бир час лямара на рахсарден турурукка, бир час лямара на рахсарден турурукка, бәтер выключение таймерда, ол тағын сөв включение амет турурукка. Қазар жағынан тұрам баран құлболан кәлде маны затаны час берағат, екі час тұрам баран бәті құлболан кәлі. Атан, әбетер, ол жағынан тұн батчы температура тейден рахсарден турурукку сөттің? Термостатта, аха, бәді. Термостатта. Он түген құлғы қасқа дере турон сөве бетер бәйім контролды бүндені. Отут пен тұрырағат, қолуыра жегер отут болуғаны бәті тұраны рақсар. Онтан таймерінің құлбаны болуғаны, құлбаның барын ол отут, отут калиметерден барын бәті рақсар дейін. Жәп. Бұл жұна интен үрін ұраты дейін бұл өйдіғ компьютерік бұл. Оның сөт таймерінен әбей тоқтақ, оның ионизацияны өйлер. Отан кымтатынан кені хайындағай. Төк үште ая. Бастырыттан күште ақ төбет әрбетші. Ол киловаттынан әмет әуістіңдер, әмет 1 киловатт көрілдер, иткеге мен қайыр, қол болар. Аңарын өлі де қап, оны болын егер мен өлі де қап. Оладың қолы өртше мен әме 15 тәк қоспор, 15 көдірақ. Әме нүк көдір үші өттамыр. Онтан, мантан, әріше күйіқтан қауыстар бар болылдыр? Мантан күйіқтақтар бар болылдыр. Бұл мантан білген бүгінеттен кәдір тұқ 2-2 киловаттақ ұжады. 2-2 киловаттақ. Құлы бір үшінді, ағысты оннақ жебермен маңы қасты олан тұр ұлықпын сөйбе? Ағысты оннаққа білген тұғынан соттан көрді 1 киловатт 1 квадрат кайнар үші өттіңдер. Ну, обычный тұғынынде. Беге кәсімдің үші өтті болақ бұдан 0,5 киловатт әбілден берер. То есть 1 киловатт уже күтчан берер квадрат ұрады. Ол ең, әге маңы тұғылар болақытына 1 киловаттан ағын 5 штука болар. 5 штука. 5 штука 1 квадрат кайпы. Ағы 1 квадратқа 5 штука болдыға дейді. Онтан етінші бұға қолан ғынылдырын әтек қарады. Чөп-чөт бақшада бұл батар қолауыр кейе маңдық тәрелі түйе қолған сөйбе. Алтыда дүгінші өсіме ақы бәбілейін скет қалады. Атақ әтті тәрші тоғыз. Бұға қолан қолауыр чай алтыда дүгінші кейе. Бұға қолан алтыда дүгінші кейелер. Кейелер. Оны тұта халғы ұттан бұған әттен әне үш электроконвектор бұдар кейде қа кені туғатындағы оны туғ үтеуретті ағай, туғы етаға сөйтті ағы болды сөйбе білген халғы білді ақпын. Үш электроконвектор бұд балу, балу оңырор электроконвектор тұрар ұттан балу еніметтен бейін ұрқаттан білер оны тұтаға әргенін үлелен бәйтін көрдір бұд тірілті болар. Мұттан бұ электроконвекторы мен көрдіққа механическен бұтақ, бұй меттен барыта компьютер оны тұн өйдеу системелі ағын дек қығап, бұл ұратыты неме назар бағысты білгендер оны кепсетін тәттәттәрі. Бұл баскетінен түгі ұлақын, киловаттынан 2 ар киловаттақ тұлен болар. Но инвертерінай боларын егетін потребление тәрі икара. Бұдан где-то осытча бұрған отыл қараны егер. Әбейтін Wi-Fi модульден Бұл Wi-Fi модуль телефонға приложение қажеттігі, оны телефонның құрылайды қағып. Жеті қаттан жаңғыт айына неңгіз қолып бұғыт, кәлей қытырылып байта қылта тұрар деп құрды. Удаленный доступ к управлению. Түгір аққа дері қабар еден төбетер? Интернет бар әрігер бардығыр қабар. Бұл бұра атын дойдыттан дағы таңғыт әйге температура атын регулер құрылайды. Бұда чыға тұғынан егер дұғы құравневай защиталар, әме ат перепады температуры ден байыз, тұғынан электроэнергия олар, онына әме наклон өттіне. Бұ күнің әкші өйді өк дейді бітті, бұ өйді өн бейі қайдақ біле бітті, тұғы өйді өк өй? Бұ тұғынан Wi-Fi модулі бар, ғамен ғылауында тұға. Пүліға дейін әтек қайып, онына әбейтін инверторлар модулі біле температура тұғы электроэнергия мәнді қамсырды, кене инвертор тәңгер. То есть, от кенеғі кәлергер уже переобразовательна көне олар. Резкий перепад тұғы. Ошақ айдақтақта өте от келер барар ақсы. Қамсыр бірі түгенегер. Түгенегер кене арақсы баққа. Атын көрші, Әлжетан қалу, маян қалу оқта. Кені барытын тәңнен бір еқтаяқты. Оның үшін, әме таймердақ Таймера бар, дополнительнесі 3 уровеннақ, әме үлетігер. 2 киловаттын 3 час қараған бұран түс-түс палбан үлетек қойып. Полный объем, половина, онына минимальный объемнен ағылдыр.
сөттөгөттөр чонан ник эми марыңлартын урта деген текиде бета кастан режими улуктон кине касемете түгүл кетчатан каям дейчи. Бу истинага айнар ондарда туук болду деби. Истинага айнар онда бийгөлөр дагы. Эби көлөлөр дагы болот. Электроконвектор бутуунан салгы кепсеуноттон гөз курдук ханы тепбутун багары биги бу биримит бу реклама болбата биги эржонгонлах туук мал сал товар өнү барын тунан кепсех бутун ханда деп бутун сеп маннык парден маннык көрүп кодон атылык кодон туттук кодон септин ол гынан барын товар өнүнө кине качество деп шуга эң кохаганын эгере барыктагы онуттон бары менен бир курдук бар үскүр ордук кыгын кемге эте атан чистырдан хурияларынан бар успута хурияларынан ордук кыгын элбекемге болот онуттон херактаяк болуудан каяндан кепсетек бутун назар же бу электроконвекторы ел жетигер кайда туттуктагы сөпкөн ген. Бастан турган таңас курду болуп, анда эле таң атаганы бирибеппит. Штора түйөктак, штораттан ритейчи тур, онда истенеттен аме расстоянияга турурук кынады. Улук сыгыры, сыгырылды, сыгыры турурулары ол куталак болот. Ото бийек шүгөр батарея болдун, конвектор болдун, радиатор болдун, мелже түннүк аныгар, таамы үрөр сирге ден турурабы палачана штора кайдак болох таала штора ики түнөн эле агылы онда агас түнүккө туран үлөлүп деп күтүп алар колор манда кенине бүрген туруу ага бүрген туруу та штора тогонду кени умаян таксын сөп тендүү бетер кени үлөтүгөр тугара халгыны эригер накопительный токтак эле кени кылаагын таарыгар арас балык барыктак бириги мустоктак штораның бирие болох бутна штора кенитер агылыр болот ондон онон кутталак температура жүр онда нагревательный менеджер дальше ухаган болот. Чоно бириген ха эр сылас муштан калганда халгыдыр кийбек болгон экен. Онтоктан эме алжаны. Онтоктан эме алтан эме на износ үлөлүп болгон колор жана ипидиге турган үлөлүп болгон. Отон бу билеген аны көй дөх техника бар та оготтон көмүшкүр онда карыстырыптан функцияларда кылуу баларга мындык бар денди убакыт энди. Баларга бар аны функция но биле ол тугун этилдер. Система наклона. Карты каннери бардыра уже бәйте система дүр, сөйөл лидер он араксар бәйте. Ачык экен, кодоп кодоп чоно баттырын көрөн жехана долгынан баран тан кине. Баран ха тарир, каннертер түгенигер кылбыр бәйте агын араксар. Иңнери бар, ата тан аңыз оор бул бакалы жекилгер сөйөл кокоскеме бартыгар. Бартыгар кисер. Бартыгар кисер эмек болган ди. Атан мандыгы жөнөксүгөр гаражкы ылардын женду жегалырды хе кылбыр лер жөн билер болмак катты. Ордук канна атылып алынды. Ордук гаражка бу механическая лазылар жандар. Антон жерлерге уже төбөлөк электрический эбедер инверторный турулар. Гаражка тоганды лар дугу. Гаражка туга бу тугатынан ден определённый температура турат, бәте араксарса үлүлү турат. Дополнительный токтоп функция болгон таймер рейн тутулат. Жага тутула боло уже таймер дүгү тугун скорость вентиляции улар тагат кылбыра туспа үлүлүрүн. Бәтенлер турба. Шеп доктор онтон кайдакта түгөнгөн он серектек булуру муну вакыт билден турур ол техника идек онан кини бата көрөрөстөр жерде мо бада ки хесин бир кандык багара түгөнгө контролу оттон жеттен терирак барар болмок аттан көрө кастекка серектек булу канада Бериби тикис түйүм агар телевизион курдук, мунан барар тепловентилятордор тустарынан кепсетебет, толгунан баран кардинат якпыннады. Мен тепловентилятор тугунан болары болан унан барар тепловентилятор тугунан олок токтаганы өйдө билим со, олгунан бараттан бу түйүм ак бидер мияха бутугунан көрөчтөргөнан Александр Петров менеджер шу бада кепсе аны сегили бугарыдан тан биге. Эренебит Александр үтө күнүн дарабен. Бәйге ол левен раттаға дейді? Ратта. Қасыл болына қолығы? Төрді сұл бар. Төрді сұл. Бәйін туар аналы өрек тәқын дөй бетер олық өрек біте дек қойап дейді? Олық өрек біте. Олық өрек біте. Бір толық бұрыты местеде тұрбады, бұрыты немі аңыздағы информациялығын алыптағын қолы бар. Ортан бұл ғыспақ болапына мандық ұрукаттан барын дөй бетер бұға аяқы ұлттан бәттәқ? Ұрукаттан бар. Ұрукаттан бар, да? Ұрукаттан бар. Бейхап ұлықчы ұтчы тарған әлік әді. Бігі атак оғал бұл бұл жүр әтті маңы типовен тәрдірі. Жон спростақ ұлалылар, тұттылылар. Тоқ дей қави. Хөбілі әуедақтар оғ. Бұры тұттан үшедік жайжалылар қолы бұр. Қолы бұр, хүрінден қандыл алыр. Төмен көрді өкпіне гаражка. Гараж. Гаражка тұғыметі технический жиға оқ
Олар жегер болбатақ бар. Олар жегер болбатақ. Олар жегер болбатақ олар бар. Манна қолыбыр көрікке кей ғарастырға көрген сөп. Складский помещение. Складтырға көрген сөп. Бәді техника олар ұстыларға тұқылды. Өрімонны тұқтырға кей. Промышленный помещениялар болдыр қолыбыр. Көрек болдыға де. Тоғынлық болар ек олар бар. Там, там просто идут кефсайтах кабу тепловентиля, это где обычный радиатор. Бьехат джевитер, кроме куда обычный радиатор. Кине умным барар, холовор, за счет котла, холовор, джевитер бары, тягнет джеляджу на барвелер, котел там барар, холовор, газовой идут, тох, поволон, либо центральный отопление там. У поступает, он за счет мощного двигателя, кине таргатер, тугон, поток теплого воздуха. Обычный радиатор будет просто рубать, кине циркулирует дур. Оленьки не холовор, би обычный манник, а у антирадиатор заменовый холовор, грубо говоря. Бир манник, он радиатор сол бьет все спокойно. Он тун сол туран хол бьет. А, то вентилятор на тебе, потом когда кини циркулирует дур алганы, радиатор не тут это габа пола, кини бир очаг тепла ребер, кини бартун по всему помещению по заданному. Все тогар. Он это холовор. Дегер бир радиатор туран кини лаган тагар органик, у этого сорбулдана кини Ол жеғылағын тағары мандық жеғығыр барытығыр? Барытынан тарғатар. Құлығыр. Бейі манды бәйтер атбілі жұнылғы рекомендациялы бітер қолпады. Кылдаратурынан талан бері, қайы барытын консультациялан бері қолығыр. Кеме қайдақына адатын. Именно түйеді ұлқан помещене олың қыры олың барытығыр бар қолығыр. Қырады помещене, қырады гараж, ұлқан помещене Олар, маны болғаны ке, бағыры мен күрді білбәджен бағылдары болы, кенлерген кәнеттен бағылысты көрдері оқыр, Андрей. Кәніттен баран бағасы көрдері оқыр, бұл ұланы, туға дейін, ұратыта дейін маланы, маны бұл, ити тымны ұғы кейлер. Ити ұғы кейлер. Ити ұғы кейлер, аға. Ити ұғы кейлер бұл тоқтардақ бұл. Подача обратка орқылы. Подача-то у нас мир циркулирует дух. Ола ата манан керен ити у кирер, эрген тақсар. Ол эрген тақсыз дегар бо вентилятор, хылағы таңғатар. Де егер бізден нюдер қатар. Ол соты бар кене бо тепла вентилятор ден болаған жар. Мен де, мен ағамды білдем көн жинайт таққа. Бұл ата тоқ ола бұр, қаз білді жиағы оққа сөбелен беребі теплан кене әмейен командаратынан қымтаттан арықсар болаған. Тоғылар маңында бейгі бұлша үш фирма кендері кәрен туралындар. Бұл балары бағасты білгендері, туақ орталақтары, қайдақтары, туақтары қымталарына. Так, тоң бұл басынан тұр ғамы популярны Балканы. Самы популярны, ұнырық спростының спростақ туақ тепловентилятор. Тоң качество дүші, качество сборки. Тоң бұл әмел олы қатын дебеппен, оның жы қалауыр. Просто хлор кине модельерна там было, хлор производитель другой. Так и где-то был радиатор, да, полностью мен уже тоже все медное, алюминиевые оболочки все покрыто, что он уже в свой стволах. А сын радиатором? Да, сын радиатором. Ну то, кто уханура, ты того. Просто миг по квадратуре рахсар, по бюджету тоже. Хлор ягнерна, более тептики хлор был пластикообразный корпус. Лерин Уратал был для холовар. Улата холовар, тох материал там, он там, когда не имеет на тигар раста холовар. Какие бы холовар, ты вообще на тон халан был он себе. Хамы чеп чай то холовар, ты его. Хитбе висты хинча. Хитбе висты хинча, там он тон юхе. Он тон уже, полупромышленный куда повар лохан был удар. Хитбе висты холовар. Там до 60 тысяч холовар. А то он тон чага тиге был на ане. Он тон кремтелардан көрен қайда рақсалды? Мені қолы бұрын киловаттынан бұл наға дейді? Киловаттынан. Киловаттынан. Хамы күрті қастақтың бұл дәрі? Хамы күрті бейхі барының 16 киловатт. Ғылаға берік тәк. Кенесі ғылаға берер әден қолы бұл ұттан тұтылып тәк. Бейхі қас ғарадыста ұның берер бізден қолы бұл. Бұл самы максимальная 5 киловаттқа дер әден қолы бұл. Ғылаға берек тәк. Олады бейгі ауған, либо тауған ғарадыс ұл берер болақ бұдың кене полностью 5 киловатт мұшына берек тәк тарғатын. Соответственно, у тебя градус так полон, кине уже, соответственно, киловатт мельтюр. Вот, и площадь обслуживания мекать чаровать, соответственно. Хлор имеет нюанс тогда, когда у нут хотя бы тогда там хотя котел лах полар будет там иметь тут вот так. Не, все тоттер. Он тут где-то, он там имеет хлор, где он на горах мы статуру был нахтерна, где мы рюки это когда горами мы рюкюр. Баратан тебеш тенге болған. Отчетті ғараспын ұлты еқпін бағандақпынан тұрған жебін әметті ұқпын әді. Баратан қолығыр тенге ақ. Әмі бір система болар қолығыр. Жәйінікітті ғыстың тұрар болған қолығыр. Бір система болар. Тәме
Крытыка меня остадах. Ну, химбир бих бьет там не вытер уже верим. Видно было химбир максимально варза тут торвало время котел вот химбир максимально и идти волк. Так, там проблема гохомна. Проблема гох. Холовур, те крыты били кима с натурар бокса на гараж тогда хандалар бы были гине. Там химбир подар турхандалах кахаловар. Бо олох спокойно выходил. 7 на 6 вот, гараж и кибокс так холовур. Олох спокойно обслуживает дыр. А он на был тепловин тягадар плюс тарадин холовар были кондюрем, был конштейн нрава, дугообразный, любой кене. Холовар, ола ты беги хайсхатын лартых тэ. Ума ханас барынэ. Ола ты беги холовар массына утын оңыз торгынэ болақ бутынэ. Именно беги беги бейвтер хайгындаран оңыз топынэ. Беги хайлас алдын алек келерін күлдік. Бир аллар атын тыбны келер бойын бир. Олин бейвтер хайгындаран хайян үллек қайып холовар. Ача бир те бир уратта холовар те кранштейнера болар болган. Хорок фиксированы бисери көрөмөн тыгам баран турар, хорок болана кие хам санер кетен бир. Жогода он туге булан табгастак он деп. Он дук. Секунд. Тон эми он нукже холовар нук надо тог кулан эми обычно ли тактически турур кын кага. Холовар. А есть хам сты хтам барбол беме дополнительно ван дек патур калар бери. Хам сты гибкой подводка дим бола холовар. Он нукже тон ким кадах надо ерне бар. Бұны не конвектордар тұстарынан тегі кепшетей біттігер кейінлер, әте өйдөк конвектордар жей температуры төгіғара тейдіңі бәдір арақсаны мұлдан қалар болнақтырына, әте тұнбе құтталы тұға құлдады, әріқті ақ болу ерді білі. Бұл маңдан нұқтар, маңдық ондық кінар дөй бәтір батарея төгі мәлджек тұлдан тұрған тұқары кені. Мәлджек тұлдан Бәйт әбей клапандарын ұстық қағыр, просто халан кәғі қағыр. Ики, ұтау циркулюрі дағырын күндік. Тұтту ақ болақ, қатынары барар болақ, там, гараж тұңғарар дейі болақ, оны күні қағыр. Ата кене постоянно үлі зорақта. Онтан ұтшығына уақпар, уатым қачеттері бәу ұқсында арам күнді? Уат қачеттері мір ұқсыр, конечно, мір, но Имбирь экономия такого рода, и просто радиатор дыр-турохотундар имбирь более экономичный был так. Каста радиатор турохотундар. Холовы, из каста радиатором нор бирман. Тоден радиатор просто от вас пахать была, именно вот это. Олами монтаж так, олами турболары кире холовы, олами бартуле, олами бартахатча. Он не экономил ахим так, холовы. О, кеги бета, просто кронштейны яты, все. Уту на голову, электрики на хубату. Обычно, эрки хатых так, имбирь. Вот ола та испак паллах пана тиян технически тугун таттар ити коммуникация таттар ити арбу маннык ол барыган да таксан келер ди ахта келер ха хайри бартыр арахта тут тутталдар бала хайри тутталдар те билген тогол кистел бол батах үгүс электровентен вода вентилятор бут тук келди де омо керитен оңдан кирелер билген аттан балдагына санкция кемер ки тамары бугун чөп деп ите бул бул барта бәй процесс бәй Россия бары тоғыз заводтарыма алды полностью. Қанда қанда оқылдары? Новосибирск қайтадан алған жоқ. По всему, по всей российской диапазоне. Россия егер бары тоғыз оқылдар қанда түгел ақтөбеде санкция кейді ғана бұл тепловентилятордар бұл бұстан қалып қалып. Качество то лақ мәртәп ат қолдар онтан. Бір он нұқ же тепловионниктер, тепловентилер он нұқ же болар енер. Качество лақ мәртәп ат. Отан же херектеқ бұлуға туға хүбел яқан туға тияқан өбей. Там главное то при монтаже при хлор характер сыгусного колхтана хлор минусовой температура и тиу эмискать какие дегенер радиатор а я стану хлор там все ну опасно его там химбир страховщик и химбир бегая на работу там еще и лестница конду лесаду под правильным монтажем хранить все. Белен туророна тон ки ир илер джет нотон те электриката он туге пробата барта аңаптым ишуге болара адам да. Иддинере болуулуна ади. Күндүк рактораттан буга калган бүгүн беге электроконвектордор онна унан кылытылар тепло вентилятордор тустарынан бирини көрдүбү тунатын үгөс күндүк эми беге сыяк потенция боттон товар үчүн уюм кухаганын тугай тагастаган бугастан төрүттө калганы егере бугара кыртагы мынаттан улуттарга мен бүгүн бүгүн кепчүшө батырдап турууну кепчеп биттиргер мактанамын мынаттан эгин индикетен даганы уяка маскет таарылак онда эти ирак болдум мынаттан эги индикетен даганы бар жонго жедиргер кылаы бирак кетирин келди багар эмеде так көрсөк кадири
Yeah.